Safnahelgi á Suðunni sem verður haldið nú helgina 18. og 19. mars. Söfn, setur og sýningar á Suðunni sem taka sig saman og opna dyrnar sínar fyrir íbúum og gestum svæðisins. Á safnahelgin í ár eru fjölbreyttir og skemmtilegir viðburðir fyrir fjölskylduna alla Reykjanesskagann. Tónlistar uppákomur, bókakynningar, kvikmyndasýningar, einkasöfn og sýningar opna fyrir gesti og margt fleira meðal annars verður boðið upp á ratleik. Inn á vefsíðu safnahelgar á Suðurnesjum, safnahelgi.is, má finna alla dagskrá helgarinnar, auk upplýsinga þau söfn og sýningar sem taka þátt í ár. Meðfylgjandi myndir voru teknar af nýjum listsýningum í listasafni Reykjanesbæjar en þær opnuðu síðustu helgi.